je vais passer à un exercice sur base, sur probabilité totale. وبعدين نرجع لكم لواحد اخر ثاني تاع بروبا. قالوا لنا une entreprise recrute chaque année des étudiants au niveau bac plus 3. هكذا. Et elle effectue تبعوا معايا انا دوكا comme si رانا pour la première fois رانا نشوفوا هذه. Je vais expliquer. On a fait un exercice. C'est le même exercice اللي عندكم الكور عاودتو mais هنايا عندي un autre exercice intéressant. Une entreprise recrute chaque année des étudiants au niveau bac plus 3. Elle effectue une sélection à l'aide d'un test écrit sous forme de QCM. Les candidats retenus doivent ensuite effectuer un entretien. لازم يديروا un entretien les candidats. Donc les candidats choisissent selon leurs compétences un test parmi deux. C'est-à-dire عندهم deux tests. Donc هاوليك le candidat. Donc هاوليك الحكايه تاعي. Donc هذا l'arbre ما درتوهش قلتوا لي في الكور. Mais toujours j'insiste à ce que les étudiants يديروه parce qu'il est très intéressant. Parce que به خلاص إلا درتو هذا وعرفت نديرو حليت l'exercice. Oui, madame. Donc, les candidats choisissent selon leurs compétences un test parmi deux. Donc, un candidat, soit il choisit le test 1, soit il choisit le test 2. Pardon. Et donc, ensuite, on admet que 40% des candidats choisissent le premier test, à l'issue duquel 10% sont sélectionnés. Ça veut dire qu'on a combien de candidats qui choisissent le test 1? Combien? 40%. 40%. اللي choisissent le test 3 هما 40%. 40% معناتها 60% ils choisissent le deuxième. Donc هنايا شحال عندي 0,4. La proba c'est 0,4. هكذا. Donc, qui choisissent le test 2? شحال هما؟ 0,6 60. 0,6. Donc, c'est 0,6. Je vais écrire en rouge. معليش. Donc, c'est 0,4. Donc, automatiquement, ما نكتبهمش هذوك. نقرا لي دوني تاعي باش تقراو معايا. Donc, هنايا on admet que 40% des candidats choisissent le premier test. À l'issue duquel 10% sont sélectionnés. C'est-à-dire que les candidats, les 40%, mais ils vont être sélectionnés. À la la réponse au test, il n'y a que 10% qui sont sélectionnés. Ça veut dire que sélectionnés. C'est-à-dire que d'abord, dans cet exercice pareil, à l'aide des informations contenues dans l'énoncé, décrire les événements. Donc, on m'a parlé de l'arbre. Je décris les événements. ما نروحش هو يقول لي ديري تي 1 ديري تي 2 ديري يسوبو كو في ليكزامان تعطيها لكم صح يسوبو تانيك ما تعطيها لكمش دونك انا جو كومبرون ليكزارسيس كوا جو كومبرون كيل يا ان تيست كو عندي دي كانديدا هكذا ولي كانديدا tous vont passer un test vont passer deux types de tests c'est-à-dire T1 ou T2 ça veut dire je vais décrire l'événement T1 هو le candidat a choisi le premier sujet هكذا بعد نزيد ندير T2 le candidat a choisi le deuxième sujet هكذا بعد أنا à l'intérieur on s'intéresse à quoi le candidat soit il est sélectionné par le comité هذاك soit il n'est pas sélectionné ça veut dire que نزيد un événement نسميه S كيما نحب الاسم هذا le candidat est sélectionné bien sûr d'après sa réponse au test مفهوم donc هنايا il faut décrire le candidat عنده deux choix عنده T1 وعنده T2 le test T1 après le test soit il est sélectionné soit il n'est pas sélectionné les candidats qui ont choisi le test 2 soit ils sont sélectionnés soit ils ne sont pas sélectionnés هكذا on a combien de candidats qui sont sélectionnés 0,1 إذا كان خيروا لو تيست 1 دونك هنايا واش نحط 0,1 وين نديرها هنا
Donc, هنايا واش نحط 0,1. C'est clair? Ou les candidats et que le reste des candidats choisissent le second test à l'issue duquel 30% sont sélectionnés. Maintenant, le test 2, on dit 30%. 30%. On dit la proba que l'étudiant ou le candidat soit sélectionné, ayant, bien sûr, sachant qu'il a choisi le test 2, c'est 0,3. تشوف كيفاش نعمر في الدياغرام Oui, تاعي. madame. سي بون. دونك نتوما ما درتوش في الكور، اني جو فو كونساي وما تقولوش ما قالتلناش. جو فو كونساي دو فيغ لاربر. دوكا بالاربر انا نكمل كاع لي بروبا تاوعي، وهادو ما عليهم بيان سور نقاطي باسكو سي اون كيستيون. ميم ما كاش كيستيون نتوما ديروها، باسكو هادي يا يسو بو كو تعطي لكم، سو بو كو ما تعطي لكمش. دونك نتوما ديروا لي بروبا. دوك خلاص رانا كملنا. دوك لو ريست كي نقول لكم لو ريست ça veut dire on a déduit. Donc là, en noir, c'est nos, si vous voulez, c'est les données. L'exercice. Et le reste, on va les déduire. D'accord, madame. Donc là, pardon? 0,6. Donc c'est-à-dire le candidat choisit le test 1. Ici, choisit le test 2, c'est avec quelle proba? Avec quelle proba il choisit le test 2? 0,6, madame. 0,6. 0,6. La somme est égale à 1. Désactivez le micro, les vidéos. C'est Oui, moi je qui suis parle désolé. et celui qui a des questions, il pose. D'accord. D'accord, madame. Qu'est-ce que j'ai? Quelle est la probabilité que, donc quelle est la probabilité que le candidat n'a pas été sélectionné, sachant qu'il a choisi le test T1? 0,9. 0,9. Donc هذايا شحال عنده 0,9. علاش؟ باسكو هذا لو كانديدا باسكو هذاك 0,9. كيفاش باسكو عندي 0,9؟ عندي 0,9 باسكو لا سوم تاعهم لازم تكون 1. Oui, madame, parce que هذيك الاخرى 0,1. Et pourquoi vous parlez de cette façon? Donc 0,9. هنايا تانيك شحال يبقى لي؟ 0,7. 0,7. Donc خلاص عندكم l'arbre, ça y est, vous avez toutes les informations dont vous avez besoin. Il me restait de la place. Donc c'est ça. Donc, comment écrire les choses? Donc, P2S, sachant T1 هو 0,1, P2 T1 هو 0,4 وهي رايحة هكذا. Donc, هاد les probas bien sûr كامل عندكم 0,25 ولا عليها. Il faut les écrire, hein, parce que قالوا لكم à l'aide des informations contenues dans l'énoncé d'écrire les événements qui interviennent et donner leur proba. Ça veut dire que vous avez des notes sur ça. Bon. On va dans la deuxième question. On prélève une fiche. C'est bon? Est-ce que vous avez une question sur ça? Non. Ensuite, on nous dit, on prélève une fiche au hasard d'un candidat. Quelle est la probabilité que le candidat soit sélectionné? Donc, quelle est la probabilité que le candidat soit sélectionné? Madame, on fait l'addition On fait l'addition entre quoi et entre quoi? P2S sachant T1 et P2S sachant T2. بصح
À chaque fois لازم تضرب في P2 T2 ولا P2 T1 هكذا. اي وي دونك حنا واش رانا وي نسحقوا؟ مدام. رانا نسحقوا هذه هكذا ورانا نسحقوا هذه. دونك راك عرفت كيفاش تابليكيها. دونك P2S c'est P2S sachant T1 fois P2T1 plus P2S sachant T2 fois P2T2. دونك راكو عرفتوا تابليكيوها بالدياغرام تاعكم. دونك سي 0,1 fois 0,4 plus 0,3 fois 0,6. C'est juste. Il faut dire en appliquant la formule des probabilités totales. C'est bon? D'accord. Il faut le dire parce que vous avez une note sur ça. Pardon. Donc, il faut dire, Tanik, que T1 et T2 forment un système complet des événements. Donc, هذيك la première question. قالوا لنا نقدر نحطها لكم هنايا معليش هنايا خلاص حنا فهمنا ليكزارسيس. قالوا لنا donc pour un candidat sélectionné, calculer la probabilité que ce candidat a choisi le second test. Donc, je vais pas ramener le... Donc, c'est ça. Donc, donc, il faut dire que T1 et T2 forment un système complet d'événements. وتقول بليك j'utilise la formule des probabilités totales. Donc هذا واش كنا نحكيو هكذا. دونك هاوليك l'écriture sous forme de proba. دونك هذه ثاني عليها نقطة ماشي تروحوا ديريكتومون. دوك راكو فهمتوا باسكو انا راني فهمتكم بليك سي 0,1 fois 0,4 plus 0,3 fois 0,6. Ça il faut l'écrire pour avoir des notes هكذا. ما ديروش ديريكتومون. دونك عندي 22% de chance pour que le candidat soit sélectionné. C'est bon. Donc, à la troisième question, pour un candidat sélectionné, sachant que le candidat est sélectionné, calculer la probabilité que ce candidat a choisi le second test. شوفوا لهنايا هادو ماهوش يكونوا هذا سي بي 2 اس ساشون. قلت لكم هذيك خطره بليك في الوسمو نقراو هكذا اللاغبغ تاعي نقرا هكذا نو شنو هذه لازم ندورها ندورها عندي واحده اخرى داك هاي ليك. دونك انايا هكذا نقرا الشيما تاعي نقرا بي دو اس ساشون تي 1 هو 0,1 نقرا بي دو اس بار. Imaginons vous allez la question quelle est la probabilité que l'étudiant le candidat ne soit pas sélectionné. كيفاش تحسبوها لي؟ Le candidat ne soit pas sélectionné. Quelle est la probabilité que le candidat ne soit pas sélectionné? Une réponse, s'il vous plaît. Sinon, je réponds. Malish, même si c'est faux, elle est fausse. Madame, C'est la même, madame, mais cette fois avec S bar. avec بصح قول لي كيفاش. Oui, c'est... أعطيني بلي شيفر. معليش أعطيني بلي شيفر.
واش حدير 0,4 fois 0,9 plus 0,6 fois 0,7. داكور. دونك هنايا بيان سور يفو écrire les choses بصح هنايا تكتب لا ميم شوز ودير بي دو اس بار سي بي دو دي 1 فوا بي دو اس بار ساشون تي 1 هكذا باسكو نتايا راك tu t'intéresses à بي دو اس بار. ولا كانت هاد لا كيسيون اللي ديجا بوزي وقالوا لكم quelle est la probabilité que le candidat ne soit pas sélectionné دير 1 moins 0,22 هذا ما كان سي با لا بين تعاود حتصيب لا ميم شوز سي كلير سي بون. دونك انايا قلت لكم بلي تقراو الدياغرام تاعكم هاد الكوتي بي دو اس ساشون تي 1 بي دو اس تي 1 ساشون بي دو اس ساشون تي با تي 2 وهي رايحه. دوكا لا كيسيون هاديه واش قال لي؟ قال لي بور ان كونديدا سيليكسيوني خلاص يلي سيليكسيوني معناتها ساشون معناتها انا كون جيكري نكتب هكذا نكتب بي 2 هكذا نوجد انا لا بروبا تاعي هذه لا كيسيون نوجد لا بروبا تاعي سي بي 2 واش بي 2 واش نكتب هنايا حاجه sachant quoi le candidat est sélectionné معناتها sachant S قال لي quelle est la probabilité que le candidat un candidat est sélectionné calculer la probabilité qu'il ait choisi le premier test معناتها هنايا il demande P de T1 هكذا sachant S مفهوم سي كلير. دونك هذا واش رانا نحوسو اسكو عندي انايا نقدر نعرف بي دو تي 1 ساشون اس ما عنديش عندي بي دو اس ساشون تي 1 معايا دون سو كالا سي بيز كي انترفيان بيز واش يقول لي لا بروبا هاديه elle est égale à la proba que S سي بي دو اس ساشون تي 1 تسمى حنعاود نولي الدياغرام تاعي هكذا فوا بي دو تي 1 sachant P de, divisé par P de S. Oui. Madame. Oui, oui, Anis Mafik. On peut pas faire P de T1 inter P de S sur P de S. Oui, non. juste, oui, oui, هما أصلاً منا جبدوها. ومن بعد c'est quoi P de T1 sachant S? أنت تعرفي que la proba que c'est-à-dire le candidat a choisi le test numéro 1 et a été sélectionné. هنا كي بوزي لي هاد لا كيسيون واش نستخدم فيها؟ سي جوست واش راكي تقولي سي بي 2 اصلا بيز جات منا سي بي 2 بي 2 تي 1 انتر نكتب لكم انتر ما عنديش انترسيكسيون بي 2 سي 1 تي 1 انتر اس هكذا هذه كامل جو ديفيز par هذه انتر سي الانترسيكسيون وهنايا ديفيزي بار هذا واش راكي تقولي؟ Oui, madame. C'est ça. Divisé par P2S. C'est ça. هذا واش حنا نابليكيو حنايا وشنو انا بي اس ما نعرف دونك واش راح نخدم فيها جو في utiliser quoi je vais utiliser P2S inter T1 parce que P2S inter T1 هايلك pardon P2S sachant T1 هايلك 0,1 عندي ça donc في هذيك l'intersection je vais utiliser ça على هذه الأولانية هكذا fois P2 T1
معايا هادي نعيطوا لها بيز صدق حنايا بيز صدق لو فات كو واحد ما خدمش بالانترسيكسيون تاعو يعكسو هذا ما كان divisé par P de S. فهم هذا اللي قلت عليه ان تي 1 انتر اس. حنا واش درنا؟ انا ما عنديش تي 1 ساشون اس، واش عندي اس ساشون تي 1 بالدياغرام. كس روح احفظ هذه ديريكتومون، قولوا بلي كنابليكي بيز هكذا وتجيب لا فورمول تاعك ديريكتومون. سي سا هاي بيز. بيز هو قال لي ساشون تي 1 ولا تي 2. إذا choisi le premier test هنا نخدموا بالتي 2. تي 2 هي 0.3 داكور. هنا بوتيتر كاينه غلطه هنايا هذه نبدلها سي بون. بي دو اس ساشون تي 2 هي 0 تي اس ساشون تي 2 هي 0.3 multiplié par 0.6 هي بي دو divisé. كاينه une erreur هنا دو سيزي باش يكتبوا deuxième test ils l'ont appliqué avec le deuxième l'énoncé au classe. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Il permet de convertir, c'est-à-dire يبدل au lieu كانت عنده هنا T1 sachant S واش دار S sachant T1. هنا قلت لكم ما كاينه ايرور هنايا دونك هنايا S2 اذا كان هنا دوزيام تيست دونك سي ويضرب في لا بروبا دو تي 2 يعكس برك بصح كي يعكس ما يخليهاش هكذاك لازم يضرب في لا بروبا دو تي 2 لا فورمول دو بيز. و بي دو اس كنا حسبناها 0.22 و بي دو اس ساشون تي 2 عندنا في ليكزارسيس في لينونسي سي 0.3 اي بي دو ناتانيك سي 0.6. سي بون كلير؟ Oui, c'est clair. كيستيون. دوك نزيدو نديرو ديكزارسيس واحد اخر وانتوما علاش كونديسيونيل تعطوني هكذا. C'est bon. Je passe à notre exercice. Ou bien sûr, هنا كيما قلت لكم en présentiel, هنا قال لي sélectionner et la probabilité qu'il ait choisi. معناتها هذه c'est une information اللي يعطيها لي، ماشي شرط يقول لي calculer étudiant ou un candidat soit choisi le sachant il a été sélectionné. Donc بلا ما يقول لي هذا الشيء. مادام قال لي هذه une phrase un candidat est sélectionné ça veut dire يعطيني المعلومه. Donc sachant qu'un candidat est sélectionné. Ça que نكتبها sachant qu'un candidat est sélectionné. Quelle est la probabilité qu'il ait choisi le premier test? مفهوم؟ Je passe à un autre exercice. Donc, l'exercice de l'Khtra, c'est l'exercice 13. Donc, je vais effacer tout. Ah, Adam Sahab. ومعكم ليكزارسيس يقراوه وحدكم، هيا كل واحد يقرا ويخرج لي بروبا. دونك هنايا هاد الخطره يساجي دان سيكليست. وها اللي كنزيد لكم باش ما نضيعوش الوقت نعطي لكم
comme les événements. Donc, là, il s'agit de quoi? معايا؟ قريتوها؟ اقراوها. مدام راح لنا البارطاج علاش يروح؟ تاع الورد. نو ماشي تاع الورد. صاي جبت لكم البانت. هاي عندكم ليكزيرسيس في البانت. وي وي راهو في البانت صاي. D'accord. Donc, lors d'un contrôle antidopage sur une population de cyclistes, le contrôle antidopage utilise un test pour suspendre un cycliste dopé. Mais malheureusement, ce test n'est pas fiable. هكذا. Donc, test هدايا عندنا des cyclistes عندهم une course هكا ودار لهم un test باش يشوفوا اسكو معناتها اسكو ياخذوا مخدرات ولا منشطات ولا هكذا باش يعرفوا هكذا. Mais malheureusement, ce test n'est pas fiable. Ça veut dire que ماشي معناتها كي دير تيست 100% راح يخرج له سوا ماهوش فيابل معناتها ماهوش بيان هذا le test à 100%. Donc en effet, la probabilité de suspendre un cycliste réellement dopé est de 0,94. Je m'attends réellement dopé. Donc, هاي نعطي لكم انايا لي زيفينمون تاعنا. مي تقدروا تحطوهم نتوما يعني سي با Donc c'est ça. ما عندكمش نعطيكم هاي لك هام لك لي زيفينمون باش برك سميتهم باش هكذا ما تخلطوش باش كل واحد واش يسميه. هاي لك. Donc dès le cycliste est dopé, le cycliste est suspendu. Ça veut dire qu'on va يديروا لهم التيست. إذا un cycliste لقاوه dopé, il est suspendu معناتها حوزوه من السباق هذا كامل هكذا. Donc, il est dopé avec la probabilité de suspendre un cycliste, P de S, un cycliste réellement dopé, il a pris quelque chose. Donc, c'est un P de S, sachant quoi? Sachant D. Sachant qu'il est dopé. Sinon, je vais effacer les probas. Donc, tout le monde on est des probas propre à l'exercice. هذيك نخليها دونك هنايا عندي ان دي وهنايا ما عنديش ان 06. دونك نتوما قولوا لي واش نحط في الدياغرام تاعكم. هاي قولوا لي. La probabilité de suspendre un cycliste réellement dopé. Réellement dopé وين؟ صافي انا قبل نكتب لكم قبل les événements صافي هذا un cycliste. Donc soit il est dopé, soit il n'est pas dopé. Ça. Il n'est pas dopé, معناتها ندير barre. Est-ce que vous me suivez? Oui. هكذا. ما عنديش كيما من قبيله تيست 1 و تيست 2 هو سوا il est dopé soit il n'est pas dopé يعني ماشي كيف الحكايه. ليسونسيال انا عندي غير دو كا عندي سوا il est dopé soit il n'est pas dopé. Donc انا دي و دي بار automatiquement bien sûr هما غير لي دو il forme un système complet d'événements هكذا. ما عنديش حاله ثالثه عندي غير دو كا بوسيبل. دونك انايا هنايا شحال لا بروبا هنايا بي دو دي quelle est la probabilité et la probabilité de suspendre un cycliste non dopé de 0,4 de plus هادية
on sait que 10% des cyclistes sont dopés. Où est-ce que 10%? Où est-ce que وين نحطها؟ قال لي 10% sont dopés. في الدي. نحطها في الدي. Ça veut dire عندي هاد l'information. Donc هذه هي شحال؟ 0,1. 0,1. خلاص c'est bon. Donc هذه c'est une donnée. واش يقول لي دوكا؟ نزيد نعاونوا لي الفوق. La probabilité de suspendre un cycliste. Probabilité de suspendre راني في الاس. بصح ماشي كاع n'importe quel cycliste. C'est un cycliste réellement dopé. معناتها راني هنا. هذه واش نحط فيها؟ 0,94. كنت تبعوا فيا ياك؟ Oui, madame. راكم تشوفوا راني نمشي معكم با ا با كيفاش تخرجوا لي زيفينمون تاعكم. سي سا. زيدوا. ومن بعد l'information هذه واش تمثل 0,04. La probabilité de suspendre un cycliste non dopé. La probabilité de suspendre un cycliste non dopé. وراهي non dopé وراهي cycliste. هاي cycliste pardon. Suspendre un cycliste. معناتها خلاص اس. تعرفوا شنو c'est un cycliste non dopé. معناتها هذه هي. معناتها هذه. لا لا ماشي ديبار. في دو ديبار هي 0,9. دونك هذه هي شحال؟ 0,04. خلاص سي بون. دونك راهم عندنا لي بروبا تاعنا. بي دو اس ساشون دي هي 0,94. بي دو دي هي 0,1. بي دو اس ساشون دي بار هي 0,04. هكذا. اي لو ريست اون لو ديدوي. كيما هنايا يبقى لي شحال؟ يبقى لي 0,06. هنايا يبقى لي 0,94 وهذه تبقى لي 0,9. 96. سي بون خلاص 0,96 وهنايا 0,9. سي بون. دونك هادو هما لي دوني كونا. هادو هما. دونك نجيبهم لكم. دونك خليتكم وحدكم تديروا الاسم تاعكم هكذا. دونك هنايا كيفاش نحل ليكزارسيس تاعي سي سا. دونك هام لي بروبا تاعنا شكون نحن نجبدو دي ديبار كيما قلت لكم فورم ان سيستيم كومبلي الفول دير هكذا. ومن بعد كالكوليو لا بروبابيليتي كان سيكليست نون دوبي. راه قال لي هو شوفوا واش قال لي هنايا. Quelle est la probabilité qu'un cycliste non dopé, ne soit pas suspendu? Ça veut dire que il s'agit, un cycliste est non dopé. Quelle est la probabilité qu'il soit suspendu? ما قاليش هاد الشيء. لو كان قال لي هاد الشيء نخمم في الكونديسيونيل كيما مقبيلات. صح ولا ماشي صح؟ هنا لا قال لي quelle est la probabilité qu'un cycliste non dopé ne soit pas suspendu. معناتها راه عندهم l'intersection بين les deux كاين interaction بين les deux événements بين le dopage وبين la suspension du cycliste. فهم؟ Et dans ce cas لازم انايا ce que je fais l'intersection بين le S bar علاش parce que non suspendu et بين le départ parce que قال لي cycliste non dopé. نفهم؟ وهذه كيفاش نحسبها؟ على بالي بلي لانترسيكسيون سي توجور لا بروبات. ناخذ وحده فيهم. انا كي ناخذ وحده فيهم ونديرها ساشون هكذا. لو كان ناخذ دي بار ساشون اس بار اسكو عندي نقدر ندير بي دو دي بار ساشون اس بار فوا بي دو اس بار. اسكو عندي هذا الشيء؟ اسكو جو بو تبعوني؟ اسكو جو بو هاديه au lieu d'utiliser P de D bar fois P de S bar sachant D bar, d'utiliser P de S bar fois P de D sachant S bar. Je peux? Je ne peux pas. Parce que ما عنديش هاد l'information. أنا ما عنديش P de S bar أصلاً. عندي P de S bar sachant D اللي هي 0,06. عندي P de S bar sachant D bar اللي هي 0,96. مفهوم؟ راكم معايا؟
بصح لازم نكتب لي شوز كوم سا على حساب واش عندي كوم دوني. انا لي دوني كو جي عندي لي دوني تاع اس سا بيان سور نخدم افيك سي زيفينمون لا. راكم معايا؟ راكم تفهموا فيا ولا لا ولا نعاودها؟ وي مدام. وي مدام. جو ريبيت. نو نو فهمنا. حبيت نقول لكم بلي انا لانترسيكسيون لي دو سونس سون جوست. انا نقول لكم بي دو ا انتر بي، سمعوني دوكا هاك. بي دو ا انتر بي سي بي دو ا ساشون بي فوا بي دو بي، و بي دو ا انتر بي تانيك هي بي دو بي ساشون ا فوا بي دو ا. المهم انا نحترم كيما يخلص هذا يبدا الاخر، ساشون تاع هذا هو يبدا الاخر، فهم؟ دونك انايا ما عنديش، لو كان انا عندي غير هذا نستعمل واش عندي، فهم؟ واني شافيه خدمناها في ان اكزرسيس تاع لي ماشين ام 1 و ام 2 كي قالوا نحسبوا بي دو لانترسيكسيون. دونك اون اتيليزي ساشون ام 2 ولا ساشون ام 1 باسكو هي اللي كانت عندنا. سي بون. Donc, c'est ça les questions. بعدا واش عندنا comme question? Qu'est-ce qu'on a comme question? Quelle est la deuxième question? P2S, on calcule P2S. Normalement P2S. Donc P2S كيفاش نحسبها? Comment faire pour calculer P2S? Elle est égale à quoi? Quelle formule vous allez utiliser? Probabilité totale. La formule des probabilités totales. Et il faut dire quoi? Qu'est-ce qu'il faut dire? Il forme un système complet. شكون هما اللي يفورم ان سيستم كومبلي؟ شكون؟ اس ولا اس بار ولا دي ودي بار؟ دي بار. دي بار. باسكو هما اللي راني نخدم بهم، هما اللي راهم درنا ساشون عليهم. هكذا هاي لك لا فورمول هكذا نكتبها هنايا معليش هاي قدامكم هكذا. دونك انا هذا دي هنايا في لا فورمول دي بروبابيليتي توتال باسكو دي هذا هما الدي والدي بار هو اللي نقول عليهم فورم ان سيستم كومبلي ديفينمون، فهم؟ زيدو la quatrième, c'est bon, c'est la même chose qui m'a donné ma قبيلات. P2S, c'est P2S sachant D fois P2D plus P2S sachant D bar fois P2D bar. هذا هما formule de probabilité totale رانا عارفينها. Ensuite, قالوا واش قالوا لنا؟ Un cycliste a été suspendu. هنا واش لازم نحسب لهم؟ Quelle est la probabilité qu'il soit réellement dopé? C'est quoi هنايا? Qu'est-ce que je dois calculer? P2D sachant S. P2D sachant S. Un cycliste a été suspendu. Maintenant, sachant que le cycliste a été suspendu, quelle est la probabilité qu'il soit réellement dopé? À votre avis, une probabilité élevée ou le résultat est élevé ou la صغير?